Reit. Trowch i'r dde yma ac ewch allan o'r maes parcio. Ewch yn araf. Gyrrwch yn ofalus. Arafwch. Peidiwch ag edrych ar eich ffôn, edrychwch ar y ffordd. Arafwch. Arhoswch wrth y... Breciwch rŵan! Stopiwch! Parciwch yma rŵan. Ydw i wedi pasio? Pasio? Nac ydach wir! Pam? Pam? Dach chi wedi taro wal a wnaethoch chi ddim stopio wrth y golau coch. Dwi'n teimlo'n sâl. Ond wnaethon ni ddim cael damwain. Ewch adre wir, Mister Evans. Ar y bws. O, wel, Diolch yn fawr. Wela i chi tro nesa.